Bismilláhir Rohmánir Rohím. Ibá Arkan Times Rohingyar hóbor. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Arfat Khan, aijja mongolbar, 26 tarík Februari 2019. Aijjar hóbor óilde Arkan Times Daily News ore subscribe gorí, like gorí, share gorí, Rohingya bái boin ókkol fottí ekzone fúni sai fare fán support gorát asé dé fottí ekzonoré Arkan Times or torfóttun tehedilor sáñte cúkuriya. 25 tarík Februari 2019 ot insánor azadilla kucíc goróyar dhaáiye Bormát noya uçí aiccé dé NLD Aung San Suu Kyi'r hókumot ó decóittar torkilla honókkan bodoillé dé nái. Bormár hókumote códorit aram dibolla duniyair uore asé dé dec ókkol dhaái ókkolólla kúli raikké dé óileyo kintu Rohingyalla noó. Aung San Suu Kyi Arkanot sóforot gil dé é thaimot Bormá torki óibolla fottí ek decóttu thiañ foicá dan gorí aram di fúañti mili kucíc gorí zaibor zorurot, ziyánoré Bormár hókumote hámica doroza kúla raikké hoói. Arek dhákottu Rohingyar mosola Arkan state or ekkán cóñço mosola hoói, ziyánoré sai duniyaiye códorit tonkisot félaiyé hoói hosúri di hoódde hálot loi lidaror laikká noó bóli hoór. Bormár zalem militarir hókumote Rohingya ókkolóre jinosaid, koum sefai zulúm ókkol gorár zoriya háñt lakór uore Rohingya rifuzi Bangladecót Tokiyot asóra loiyé dé, ziín Arkanor hom cóinno ola Rohingya musolman ókkol 2018 ot aái Rohingyar zulúmor hálotoré UN óite dec bidece duniyaiye jinosaid zulúm, koum sefai zulúm, fúnile dhor foida óde zulúmor kaháni ókkol hoói mesál di hosúri goijjé dé Bormár zalem militari ókkolóre ekcon loi karuwai goríbolla mocuwara ókkol goijjíl dé yíanot foijjonto Rohingya rifuzi ókkol Bormár tháiran táa dé tálla sitizenship hók loiyóre zanor hefazotor sáñte wafes nizor zagat nizor górot foóñsi fare fán. Aij foijjonto Aung San Suu Kyi'r hókumote Rohingyalla maitté dé nái, mocuwara goijjé dé nái bóli sóiyi lidar noó dé noó, Rohingya jinosaid zulúmot Aung San Suu Kyi'r át asé fán óiye hoói Rohingyar mosola cóñço mosola hoói duniyair mosola boni aiccé dé yíanoré kiyal nodi juab di thiañ thiañ códorir fisá foijjé bóli hoódde asé. Insáni hókor dhaái ókkol óite UN óite Bormár uzu tazerat golibólla Rohingyar mosolar uore Bormár hókumote códorire zendilla kúli raikké endilla kúli raikké dé nái bóli Cinaiye yó nizor códorire basaibólla zendilla Arkanot tel ókkol, ges ókkol faik loiyóre thanedde asé dé endilla Arkanot dec bidec góli nuaite fektori ókkol bañdí biliyon biliyon dholar hóssa gorí nizor faidalla Rohingyar insáni hókore kiyal nodi intarneconal human rait dhaái ókkolot Bormálla ousá dedde yían nizor códorire basaitó saár bóli Bormár hókumot códorilla zendilla kúli raikké endilla Rohingyar mosolar uore tazerat goríbolla insáni hókor dhaái ókkolóre kúli dedde óito sóiyi dimokresi boinné dé dec bóli huá zaito hoói hoiyé dé yíanoré hóbor ókkolot leikké dé asé. 25 tarík Februari 2019 ot Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasina US ottu sófore aiccé dé Binghamton or Executive Director Paul Cornett edde Alan Cornett loiyóre dol óiye dé asé. Zere Bangladecór Prime Minister Sheikh Hasinaye Bangladece Rohingya rifuzi ókkolór repatriation olla Bormár hókumot loi razi ói sain dostok di baade yó Bormár hókumote Rohingya rifuzire gosí fare dé torika ókkol mozin kodom barái karuwai gorí nuaiyér bóli hoiyé. Ar Koksbazar elahat asé dé Bangladecór decíttattún aró bicí 11 lak Rohingya rifuzire insáni modot ókkol di sóoli zar bóli Bangladecór hókumote Bacáncár dhiyat mazé 25,000 Rohingya rifuzi ókkolór femili ókkol tái fare fán kemp ókkoló toiyari goijjá ódde e mozin zaga lari dibolla kucíc ókkol gorédde asé bóli yó hoiyé. Rifuzir zindegi dukkída dé yían 1971 ot mazé larái óil dé é thaimot 1 kuçuror uore Bangladecítta ókkol rifuzi hísafe Indiyat mazé asóra loil bóli íbar femili dukkót accíl dé hálotore zanai yadgarir sáñte ferecani zahír gorí hoiyé dé yó asé. Ziyánot Paul Cornett e Bangladecór hókumotore cúkuriya zanai. USA hókumot loi cóo mili Amerikar torfóttu UNHCR or hañsé thiañ foicá dan gorí Rohingya rifujir dukkór hálotot insáni modot ókkol gorí zaibolla karwai goríbou bóli hoiyé dé yíanoré hóbor ókkolot leikké dé asé. Aiyédde hailla buidbar 27 tarík Februari 2019ot Jarmanor kuzele dhái Bangladecór Koksbazarot foóñsi Koksbazar elahat asé dé Rohingya rifuzi ókkol loi dola óibar asé bóli Dhakat asé dé Jarmanor embasir torfóttun hóbor zanaiyé dé asé. Ar Bangladec edde Jarmanor cócodóri taallukator uore mocuwara ókkol goríbar asé bóli UNB hóborot leikké diyó asé. Óit fare kuzele dhái íbaye Kutufalong Lambacíya Rohingya rifuzi kemot gura fuain kidnep goróiya dhái bóli thári kemot aiyóre saiyé dé Jarman janalist ókkolor garíre luksán goijjé dé hálotoré fusár gorít fare bóli antas gorédde asé. Ziyánoré Rohingyare hosúrit basáibolla kessú Mogor hóbor ókkolot ducmoni hásil gorí Rohingya ókkole etek goijjé hoi leikkíl diyó asé. Hás gorí buzá bec komor zoriya óiye dé mamela de yían Rohingya rifuzi ókkole insáni modot goróiya ókkolor hañsé maf saiyóre cúaric goijjé diyó asé. Ar aiyédde hailla Jarmanor kuzele dhái ókkol aiyédde óile taráre sóiyi riput iín zanaibór dorhar hoi Arkan Times korespondensot Rohingya eskuilla fuaggúaye hóbor zanaiyé dé asé. 25 tarík Februari 2019ot USDP keréngkairé partir Naypyidawt goijjé dé tadinza cíñlimbué mazé 2008or kanunoré bodoli thík goríbor karwai gorédde yíanot NLD hókumot uçí aiccér ar palimenot militari thémor torfóttu naummait dahádde yían yar age USDP keréngkairé accíl dé é thaimot naummait ká nodaha hoi sual tuli accíl dé yíanoré keréngkairé partiye Bormar militarir hókumotoré aráiye dé parti noó bóli ar thémor torfóttu keréngkairé partiré ará dé iín keréngkairé goré dé noó bóli Doktor Nenda Laminge hoiyé dé asé. Ar Bormar 2008or kanunoré bodoli thík goríbolla baindé dé komitir dui lombor mocuwarat kanunoré thík goríbolla bodolibolla karwai gorédde yían kanunor baár kúle zaiyóre karwai gorédde noó hoi komitir ukathá Thuen Thuen Hinge hoiyé dé asé. Ar Pubong komitir mocuwararé 45 zon membor ókkol mili cómbar, mongolbar, bicíbbare decíttar faida óde kanun boni aibólla mocuwara ókkol gorí zadde asé bóli RFAr hóborot hoiyé diyó asé. 25 tarík Februari 2019ot Bangladecór Rohingya rifuzi kemot zóre tuanor dóil ói becá-becí boiyar ókkol baás zoriya Rohingya rifuzir kem ókkol kessú zagat mosóit modarasar sal foijjonto luksán óiye bóli hóbor zanaiyé. Ar Bangladecót asé dé Rohingya rifuzi ókkol telfalor beça, telfalor sánit mazé zindegi guzari gorédde ítara zóror mousumot kem luksán óibo dé yían loi sintat asé dé endilla zóror age tuan ókkol, saiklon ókkol óde asé dé yían loi becá-becí dhoorot asé bóli hóbor zanaiyé diyó asé. তো বাংলাদেশের সরকারকে মানবিক সাহায্য সহায়তা করার জন্য রোহিঙ্গাদের পক্ষ থেকে অনেক অনেক ধন্যবাদ। Sasa, assalamu alaikum. Ji, hailla bin aiyédde ze goromor mousum, saimoto zóror mousum aitó fare, yíanor motolok onottu keén lager ehón? Añáttu beci ocánti lager. Ji? Beci ocánti lager. Goromot dhor lager beci. Toi dhor lager de asé kiyá, gór duar far hári zeto to baindé. Toi mu baindé. Toi mu sumore mafi no fari. Deba matibo, zor dibo, zobin norom óibo, hát hát báñgi aiyóre tal tal Rohingya mori zaiyum añára. Te añára hede tákiyóre. Te añára de asé yíanoré añárattu beci dhor lager de yían aros gorír onoráre. Toi de asé añárar decót maze añárar zaibo óilla, ziín niki de asé añárar de asé nijjaton goijjé, yíanor bisargán añára asé, kintu de asé añára yían sai. Toi añárar uore de asé edin azab hín, añára foijjé de hín añára bordac gorí no faijjum. Kiyá, añára gura gara fuain ocúkor, gula uçér, háñra uçér, dhoilla bodhoilla ocúk dekí. Te añára hín saiyóre añárattu thánda no lage. Mas gussa háton ar añárattu biyaramore táka zagare beci beci dhor lage. Te añára nizor otónot maze zeto te añára zagi faijjum, añárattu de asé biyaram, biyaram óile añárattu de asé cánti lagibo. Kiyólla, nizor otónot zaiyóre ocúk óile nizottu de asé ekkán de asé dilot maze ocánti lagile cánti lage. Kiyá dabai gorí no farileyó, dhaktor no faileyó, eçé dhaktor lokkó lokkó faileyó añárattu de asé eçé ocúkore añára bordac gorí no fari. Kiyá fuaindor sogótor ocúk, feçotor ocúk, kiyóttu de asé matá sul zargói, kiyá goromot terfale, Toi guciyóre de asé, eçé de asé, oinore añáráttu góror bútore táne. Ela añáráttu uggúa selen bóra foré de, añára selen bóri no fari. Kiyólla? Añáráttun de asé, eçé góror bútore gorome hízi, ros hos neli, dhoilla bodhoilla ocúk baári zargói. Toi Accá, onora eçé hókumotor torfóttu onora WFP World Food Program ottu ration hoçé de mace? 750 tiañ. Accá, ílla onoráttu kula né? Añáráttu no kula. Kiyólla no kula? No kulaile añáráttu de asé, ek hottó zodi mas hái felaile añáráttu bosór ukiya de asé, ek macot fura sáf gorí haçi zagói. Accá, ítara ki onorare fucá de de náki onoráttu soil kina fore de? Soil de asé, añáráre soil de, soil de de híin loi de asé, tará ration de de híin loi, añáráttu eçé aníle górot. Toi añáráttu de asé, eddin eçé uno óile mottor híin beggín de asé, añáráttu de asé cancel ói zagói. Kiyá ek hottó gusso háma fuainne magile, ocúk óile dabai goille, tiañ íba fura cancel ói zagói. Te añára de asé, héndilla gorí dukkót gorí añára eçé mura kemfor maze de asé, añáráttu dhoóñr dhoóñr ocúk ókkol, hospitalot dekír, ene lor-sor de dekír, beci dhoóñr dhoóñr manúicottú háñra uçér. Toi ela gas zor, e de asé dhoilla bodhoilla, añtun no diba, sunna gana de asé, edekki óiyore. Nizor wotón felaiyóre Bangladecót aái zaibólla mojbur goijjé ze Burmese government, ze Rohingya mozulum ókkol zetará aijja sailoti asroy há zahamore refugee boniyóre asé, tará haitte haitte tákar zoriya taráttu ói zargói diphtheria, pneumonia, typhoid, aranga. Ei yíanolla buli tará beci óttu beci musafiri gore, tará eilla biyaramottu basibólla buli international community ttu modot mager. Aró sámottu aiyér de goromor mousom, zóror mousom, añára faáror uore gór ókkol bañdí ze faár ókkol báñgiyóre, añára gór ókkol báñgiyóre, añára moriyó zagói fari. Yían ói zar fare zóror mousom, zóror mousom no aibar agottu añára decór modde ziyán añára genocide goijjé, genocide case yíanor insáf gán ICC, International Criminal Court ottu goríyóre, añára ziyán decór bútore mozulum ókkolore refugee banai raké, tará Rohingya terrorist, tará háile fatiyan fira diyóre, añára citizenship loi añára decót añára don gán beci zot buliyóre, kemottu Rohingya ókkole eilla hoibálla sar. Zodi añára decót añára mori hoile añára dile sukun faibo, Bangladecór musafir kemot zodi mori hoile añára dile añárattu sukun no aibo, hoile kemottu Rohingya ókkole hoibálla sar. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.